saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya watinda nesa mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ wa kana wa matukũ 2 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2023. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV. Nĩ maingĩ ala tũkũmbanĩsye kuma Ũkambanĩ, Kenya na nthĩ syonthe. 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV, na ũtũnenge woni waku, na nĩtũkũsoma. Na ĩndĩ mũtandaonĩ witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Asyai ma mwĩĩtu wa myaka 12 ũla ũkũtw'ĩkĩkana ũnavukiwe na ooawa kĩthyoko nĩ mũthũkũmi wa ndĩthya menda aki ĩkwatĩkane. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩweesa kũneenea maũndũ ma andũ ma mũvaũ ũmwe kũmanyana kĩ-mwĩĩ, easya kĩĩ kĩyĩĩkĩka Kenya. Mũmbunge Stephen Mule easya koti ndawanĩ sya kĩthũi kĩnene na mũthelo ti mũseo, nũĩsaa kũmina andũ. Na aĩmi Makueni mendeka mongelange lato ũĩminĩ woo, kĩĩ nokyo kĩkwĩsa kũmatethya. Vilingi wa maũvoo. Kalivu mwendwa mũsyaĩĩsya, tũkũmanyĩthye ĩtina wa kĩko kĩmwe kĩla kĩnekĩtĩkie kwĩ matukũ 28 mweinĩ mũvĩtu, vala kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 12 ka grade 6 kotw'ĩkana kanavithũkĩiwe na kavukw'a na ĩtina kũawa na kwa kũtonywa na kavyũ nĩ mwanake wa ndĩthya ũla ũnathũkũmaa mũsyĩnĩ ũsu kwoo ndũanĩ ya Kanyonga, Kĩthyoko, Ũkamba wa Masinga. Yu silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyenda mĩvĩa ya ũsesei yĩkĩĩthye kana aki nĩyakwatĩkana kwa mũsyĩ ũũ na asyai ma mwana ũsu. Asyai namo nĩmakũlw'a maendee na kũsũvĩa syana syoo sya eĩtu na kũthũkũma kana kũthũima athũkũmi ala mekũandĩka mĩsyĩ kwoo. Nake Dan nũkũtwambĩĩsya. Ĩtina wa kĩko kĩmwe kya kĩnyamũ vala kamwĩlĩtu kamwe ka ũkũũ wa myaka 12 kanavithũkĩiwe nĩ mwanake wa ndĩthya kathĩnw'a mũno, kavukywa na ĩtina kaumya thayũ kĩsionĩ kya Kanyonga kĩla kĩ Kĩthyoko Ũkamba wa Masinga. Yu minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma mĩtiũũko silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ Consolata Mutisya nĩwaumbũla kana silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩkũendeea na ũngama na mũsyĩ ũũ na kũĩkĩĩthya kana aki nĩyonekana kwa asyai moo, na ĩngĩ kũmatetheesya nthĩnĩ wa kyathĩ kya kumaasya kamwĩlĩtu kau. Ngavana witũ wa Masakũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, nĩkĩnamũkwatie mũno, na eew'a ena akwatwa nĩ kyeva kingĩ mũno, na andũma ambĩa nũke kũete pole syake ĩũlũ wa mũsyĩnĩ ũyũ, nũndũ wa ĩũlũ wa mwana ũsu kũtiwa nĩ thayũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũũngama na mũsyĩ ũũ na imatw'ĩĩka nĩ kana makwate, mamine kyathĩ kyoo kya kũmũthyũmũsya mwana ũyũ, na tũi make sure kana aki ya mwana ũũ nĩyaatĩĩwa nginya mwiso. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ ndĩĩsa kũũngama kũsyaĩĩsya syĩko ta ithi siendee na kumĩla, ndakũlya asyai kũendeea na ũsũvĩa syana syoo sya eĩtu nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana kwĩna kũsĩĩwa kĩko kĩngĩ ta kĩĩ vala kelĩtu kau kanavukiwe na ĩtina kaumw'a thayũ. Ngavana witũ wa Masakũ, Madam Wavinya, Her Excellency Madam Wavinya Ndeti, na silikalĩ wa Masakũ, nĩtũĩkĩĩthya kana ũla w'onthe, ũla ũnatendie kĩtendo kĩĩ kya kumya mwana ũsu thayũ, ĩtambya nĩyooswa nĩ kana mwana ũsu akwate haki yake na asyai make maikwata haki yake. Kwoou twĩkũlya silikalĩ yĩatĩĩe ĩkoani kana kesi ĩsu ya mwana ũsu nĩ kana mwana ũsu akwate haki yake. O ĩngĩ tũkũlya asyai ala me na syana sya eĩtu, syana ndũkatie mũsyĩ syĩ syoka. Ketha syana syĩ mũsyĩ, lilya syĩthe syĩ na mũndũ mũima ũtonya ũisũvĩa nĩ kana wĩse ĩthĩa maũndũ ta maineethĩwa. Patrick Kea nĩ mũsyai wa kelĩtu kaa, ũla nake wakũlya mĩvĩa ya kwĩka ũkunĩkĩli na ũsesei kũkalaata ĩseso ya kũmamanthĩa aki na kũendeea kũsiĩĩa syĩko ta ithi kumĩla. Silikalĩ sya mũtiũko. However, mbei mũvea nũndũ wa kwĩtha nĩna Madam Waziri vano na aeni make ala ambatanĩte namo oko tũkiakisya, na nĩtwasya nĩ mũvea mũno, na kwĩsĩla kwĩ waziri nĩtwatũnga mũvea kwa the entire government ya Machakos County, na tũkwasya nĩtweew'a mũyo, nĩtwamanya twĩ matw'ĩke nesa, twĩna support na twĩna wĩkwatyo kuma kũla kwĩ serikali ya Machakos, that is county government ya Machakos, Kũlingana na ũndũ ma pledge, na ũndũ matũelesya, nĩw'a nĩ mwĩw'ĩthye ya kwamba makaatĩanĩa na ndeto ii, mpaka wĩse kwĩthĩwa na mũndũ ũla wĩũtete ka kesi isu syaoleka kana itheleketha ivatonyeka. Nũndũ yu kwananga kana ta kau ke 12 years, na kwĩsa kwĩthĩa kĩu wananga ĩ potential ĩla keĩ nayo ya ũtethya andũ mayo, ũsyai, ũtũi wayo, na nzĩ yayo, surely yu serikali yalĩ ĩkwatĩsya ĩsisya ũndũ ĩkwĩka, at least ndũmina, ĩ reduce. Kĩko kĩĩ kĩnakĩtĩkie matukũ 28 vala mwanake ũsu wa ndĩthya ũnavithũkĩie kelĩtu kau kauma sukulu ke mũsyĩ kwoo, akaumya thayũ, na ĩtina eetwaa kĩsesenĩ kya volisi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Ũkamba wa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩsonga na mbee, ĩtina wa ĩvinda yĩasa, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaneenea ngewa ĩla ĩendee kũewa vaa Kenya ya aũme kũkoma na aũme na aka kũkoma na aka, kana LGBTQ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana ona kũtw'ĩka no kũnenga ndaĩa ũtwi wa koti wĩna ũtonyi vaa Kenya, nĩ nthĩ yĩna mwĩkalo, syĩthĩo na mũĩkĩĩo wayo ũla ũtekwĩtĩkĩlana na kĩĩ. Ayasya kana maũndũ asu no mekĩke kũndũ kũngĩ, ĩndĩ ndesa kwĩtĩkĩla mekĩke vaa Kenya. Boniface wa Mũtĩsya nĩwe ũkũtũelesya. Ĩtina wa ũtw'ĩo wa koti mũnene wa Supreme Court kũkonĩa andũ kana kũthengeanĩa kwa vakuvĩ kwa mĩvaĩ ĩvw'anene, na ila nĩ ndũũ ila syĩthĩilwe iileanwa nasyo mũno nĩ atongoi ma makanisa, namo atongoi ma kĩũteti o na kũvikĩĩa ene nthĩ. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, President William Ruto nĩwaũngama na aweta kana no nginya koti ũkanengwe ndaĩa. Ateo maũndũ ala meũtuwa nĩ koti ndeĩsa kwĩtĩkĩla ona vanini maendee na ũvĩngĩĩsa kĩthĩo kya nthĩ ya Kenya, vamwe na kũveta mũĩkĩĩo wa kĩ-ngai sya Kenya na kũvikĩa na ũvĩngĩĩsa maũndũ maingĩ kũatĩĩa nzĩa ila itaĩlĩte. Mimi ni mtu ambaye ninamcha Mungu. Yale mambo ambayo yamefanyika kule kotini, hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. President Ruto nĩwathingĩla kana no nginya mĩao ya katiba ka Kenya ĩkaatĩĩwa, na nthĩ ya Kenya ndĩthĩwa yĩ ĩmwe katĩ wa ala ĩkwĩthĩwa yĩtĩkĩlya kũtwaĩĩsya maũndũ ma ndũũ sya kĩ-mĩvaĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na vai vata wa mwene nthĩ kũendeea na ũtelema, na kana nũkũĩkĩĩthya kana ndĩni syonthe nĩsyanengwe ndaĩa na kũvetewa aivũ. Katika taifa letu la Kenya, tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya, jameni. Musikuwe na wasiwasi. Itafanyika kwingine, lakini haitafanyika Kenya. O ta ũu nĩwaweta kana ve ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala maendee na ũsukumĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa maũndũ aya ta ala mataĩlĩte nthĩ ya Kenya, na no nginya atongoi ma kĩndĩni na ala angĩ onthe makatetheesya kũuna amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ nene, kũmatetheesya kũatĩĩa nzĩa ila sya w'o, kũsũvĩa kwasya mwolooto ũla wa w'o. Tunajua ya kwamba kuna watu wengi ambao wanaeneza hiyo maneno. Watoto wetu kule university wanahangaishwa na mafundisho ya haya maneno machafu. Mimi nataka niulize wale wote, viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya, waweze kusimama kidete, wafundishe watoto wetu, wafundishe wananchi wetu, ili tusipoteze mila, desturi na Ukristo na Uislamu na dini zetu katika majukwaa ambayo yanatuletea mambo ambayo ni ya kigeni katika taifa letu la Kenya. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwoneka enda ũtũla mũtĩ ala manavĩtũkĩthie ĩtambya yĩ kotinĩ mũnene. Aiweta kana vai na ũthũku o na ũmwe na mai na ũthũ na koti, ateo no nginya mwene nthĩ akatĩe nzĩa ila syaĩlĩte na kwĩvetana na maũndũ ala waweta ta ma kĩ-satani kana ma ũvuku mwingĩ vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna ubaya na kotini. Sasa mama akioa mama mwingine wataambiana nini? Mama, mtaambiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hiyo ni kinyume na vile sisi tunaamini. Kiongozi wa nchi hii ni mcha Mungu. He is a man of faith. He'll do what needs to be done. In any case, we have our traditions and customs, and what they are suggesting is repugnant to morality and justice and our way of life. Imwe sya ndongoi sya aka ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ vamwe Mwandu Alice Ng'ang'a nĩmethĩwa mailana na vinya ĩtambya yĩĩ ya koti na kwasya kana mo ta amwaitũ nĩmaũngamĩte kũleana vyũ na mĩtuo mĩthũku vaa Kenya. So today is a great day, is a great honor. That does not mean we are comfortable as women where we are. We are still fighting for our space, Your Excellency, and we will continue fighting for it, especially where we are told, Your Excellency, that now men cannot marry us, it is women who will be marrying women and men marrying men. As the women of Kenya, we are saying, hatutaki, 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 hatutaki. President Ruto aneena kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũtanĩa mũthenya wa mwaitũ vaa nthĩnĩ wa Kenya kĩla kyeethĩwa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩweta kana nũkũkwata mbau na ĩngĩ kwĩtĩkĩla kwongelanga ilovi ila ivathĩĩwe amwaitũ kana Women Affirmative Fund, aimakũlya ĩngĩ amwaitũ kana aka ala me mbungenĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmanenga ũito mwingĩ amwaitũ. Mama wa taifa letu la Kenya, wabunge kutoka vyama zote walinitembelea na wakaniuliza ya kwamba wanataka ile Affirmative Action Fund ya kina mama iongezwe, na mimi nikakubali. Kutoka shilingi bilioni 2, nimesema hiyo fund iwe sasa shilingi bilioni 3 kila mwaka. Mimi nawauliza kina mama wabunge, wakati wanashughulikia hiyo fund ya affirmative action, wakumbuke sana kina mama katika hiyo fund. Ĩngĩ ndongoi sya aka kyathĩnĩ kĩĩ nĩsyaendeea na mũkatha na kũmũkũlya President William Ruto kũendeea na ũmakwata mwaitũ mbau, na mũno mũno nthĩnĩ wa mũvango wake wa ũmokĩlya maũndũnĩ ma kĩũkwati, na ĩngĩ kwĩthĩa kana kwĩna wĩananu nthĩnĩ wa maũndũ onthe ma Kenya. I now look to you all in the parliament, and together with our president and the deputy and the political class and Your Excellency Madam Aisha Jumwa, let the two-thirds gender bill become a reality this time. We are committed and working around the clock to ensure that Kenyan woman is at the center of the Kenya Kwanza bottom-up economic transformation agenda. The platform is better. This is because women are a critical national asset. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Vamwe nĩmaleana na ũtwi wa koti wĩ na ũtonyi wa ala ma mũvaĩ ũmwe mamanyana kĩ-mwĩĩ nĩmanengetwe mwanya wa kũseũvya ikundi. Matongoew'e nĩ mũmbunge woo Alice Ng'ang'a, ameasya kana ũtwi ũũ nũũthi ũvathũkanu na kĩthĩo na mũĩkĩĩo wa Akenya, na kwoou mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩndũ kĩĩ kĩendee kũu kwoo Thika. Jacinta nũkũtũelesya. Matongoew'e nĩ mũmbunge wa Thika Mwandu Alice Wambui Ng'ang'a, atongoi aa nĩmaleana na ũtwi wa koti mũnene kwa kwĩthĩwa ũithi ũtee na kĩthĩo kya ĩlembeta ya Avulika, na vala mathingilĩla kana ikundi ii iyĩsa kwĩtĩkĩlw'a mũsyĩnĩ ũũ wa Thika. Mwanaume hawezi kaoa mwanaume mwingine na tuseme ni sawa, ama mwanamke aoe mwanamke mwingine tuseme ni sawa. Akiwa ni sawa, kwa nini huwanga mnajificha mkitaka kufanya wedding? Kwa nini mnajificha? Nyinyi mnaonekananga tu usiku kwa clubs. Kwa nini hamuonekanangi mchana? Mũmbunge ũũ nĩwaweta ta vatonyeka ĩkundi yĩĩ kwĩthĩwa ĩvingũĩte maovisi mayo na kwambĩĩa kũandĩkĩthya amemba eũ ala mekya mĩvothi kuma nthĩ sya nza. Ati unaona tunaiga mfano. Na wazazi wacheni nimwambie, na mkondoe macho. Hawa vijana wanapatiwa pesa na wale watu wa kutoka nje. Ukiambiwa, if you marry another man, you are going to be given money. If you marry another, a lady to marry a lady, you are going to be given money. Kuna pesa ingine ya laana. Kuna pesa ingine ya nini? Hiyo ni ya laana. Mũtongoi ũũ aweta kana ĩkundi yĩĩ yĩendete ũtee na maandĩko ma Mbivilia na ta ya kĩsatani, ayongelela kana mũvango wa Ngai waĩ mũndũũme atwae mũndũ mũka, kĩvathũkany'o na ĩkundi yĩĩ ya LGBTQ. Ningetaka kusema hiyo ni jambo mbaya sana. Shetani ndio anamuongoza. Nyinyi mumepotea zaidi tena zaidi. Hapa Thika tumekataa, hata koti iseme ati tuna discriminate. Mkitokea huku kwetu Thika, mtokee muonekane, utakuwa jambo mbaya sana. Hata sijui watu watafanya nini na nyinyi. It is bad vile mnafanya, hata Biblia inakataa. Hiyo ni maneno mbaya sana. Mungu hakuwa mjinga alipoona mama ametosha na anatosha na mzee. Si ndio hivyo? Hata wanaume saa zingine mnashangaza. What is good with a man and a man? Afadhali mimi nikisimama hapa kama mama, mwanaume atasema aliona miguu. Ama mzee atasema akiona, ama mama atasema aliona huyo mwanaume alikuwa black and handsome. Sasa wanaume wawili wataona nini kwa mwanaume mwingine? Shindwe. Si ndio hivyo? Ama mama mwingine mwenzangu, mimi nitapendaje mtu ambaye amesimama kama mimi, surely? Atongoi aa nĩmatũla mũtĩ nthĩ ila siũkwata mbau ĩkundi yĩĩ, na vala matĩsya kũvetanga ĩkundi yonthe ĩla yĩũyu ũtee na mĩĩkĩĩo ya makanisa kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Let us teach our children good morals. Na sio kusema wengine wamepotea, ati sisi tuketi hapa tupotee. Hapana. It is a high time we say that whatever they are doing, it is wrong. Ekali ma mũsyĩ ũũ wa Thika matongoew'e nĩ Jacqueline Waiwa nĩmatũla mũtĩ koti kwa kũvĩtũkĩthya mwĩao ũũ, vala maathana kwananga maovisi ala meũkonyw'a na ĩkundi yĩĩ. Sasa hao wenye wanaoa wanaume kwa wanaume, mimi ile kitu ningesema, hiyo ni jukumu ambayo hatuwezi fuata, na hata saa hii tunaomba Mungu mahali wako awamalize, na awamalize nguvu. Hata mtu akienda kujaza hiyo karatasi hivi, anaanguka hapo, anazimia. Juu hiyo ni kitu hatuwezi fanya tukiwa Wakenya. Sisi ni watu tunamjua Mungu na hatuwezi geuzwa na kutoka mahali kwingine tuletewe mambo ambayo hatujui. Hiyo ni kitu tunaikomesha, na ni katika jina la Yesu hatuitaki, tumeikataa, na tukijua mahali iko, tunaweza enda kuiweka moto. Moto sisi wenyewe tuwakishe hivi tuchome. Juu hatutaki, hizo ni laana tunaletewa Wakenya. Tũisonga na mbee, ene nthĩ aingĩ ala methĩĩtwe ungu wa ũiiti wa mowau mũisyo ta kĩthũi kĩnene na mũthela wĩ mũisyonĩ wa kũũmĩa kumana na mwolooto mweũ wa silikalĩ kũũngamya maũvuũkyo onthe ma koti kana tax exemptions. Mwene kĩvĩla wa nguthu ya ayumbe mwavulĩnĩ wa kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa kĩthũi kĩnene, na ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule, nĩwaweta kana ndawa mbingĩ sya mowau aa syĩthĩĩtwe iyũka Kenya itekwĩkĩwa koti na kũlikya koti ndawanĩ sya mowau aa nĩ kũmina ene nthĩ. Nake Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Na Mule, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa nguthu ya ayumbe ala mateteaa kĩthito kya kũkitana na mowau mai, nĩwaweta no ũendee kũseng'w'a nĩ ĩtambya ĩla mũvĩa wa ũkolany'a wa koti KRA ũnatangasie kũũngamya maũvuũkyo onthe ma ndĩvi sya koti, yaani tax waivers na tax exemptions, nĩkwĩthĩwa mũthyanĩ mwolooto ũũ wĩete ũkũno mũnene kwa awau ma kĩthũi kĩnene, mũthelo, ndetema na nzanzo sya syana. Mawau ala ndawa syake syĩthĩĩtwe iivika vaa Kenya ungu wa mawĩw'ano ma ũvuũkyo wa makoti, yaani tax waivers. KRA meyaĩle ĩntha me specific, masuspendĩie waiver syĩkũ na masuspendĩie exemption syĩkũ. Nũndũ waisya nthĩ ya Kenya tũtegemeaa ndawa sya andũ ala me na ũwau wa ũkimwi, andũ ala me na ũwau wa TB kana kĩthũi kĩnene, na ndawa sya ndetema, na singano sya nzanzo sya syana sitũ. Na tũkwataa syĩndũ ii kwĩsĩla kwa mũvea wĩtawa Global Fund, na kwĩsĩla kwa mũvea wĩtawa PEPFAR, USAID, na World Bank. Na agreement ĩla ĩvo katika mĩvea ĩno na nthĩ ya Kenya nĩ kana syĩndũ ila itũmĩawa, twasye nĩ kits sya ũthima mowau asu, ndawa sya ARV, ndawa sya ndetema, nzanzo sya syana, syĩndũ isu syĩĩvĩawa tax kana koti. Mwolooto wa KRA yu ĩmaanisya kĩla kĩndũ kyonthe kyũkĩte vaa Kenya kuma kwa ĩshirika o na yĩva kya maũtethyo ma ngolau yu no nginya kĩĩvwe koti, kĩndũ kĩla kĩkũete ũkũno mũnene kwa awau aingĩ. Kwoou, ĩla wasya nĩwa suspend exemption, wĩmaanisya kana syĩndũ isu syũka syambĩĩe ĩvĩwa koti ũla waĩlĩte na ũla wĩ katika mavukunĩ ma Kenya. Na yĩmaanisya namo andũ ala matũnengaa ũtethyo, namo nĩmesĩ nesa kana syĩndũ isu maiyaĩle ĩvĩa tax. Kwoou yĩmaanisya Kenya twĩtiwa twĩ vandũ vathũku, wĩse ĩthĩa tũitonya kũtetheesya andũ maitũ ala awau ũwau wa ũkimwi, andũ maitũ ala me na ũwau wa kĩthũi kĩnene, na andũ maitũ ala matonya kũkwatwa nĩ ndetema. Mũyumbe wa Matũngũlũ nĩwathuthya mũvĩa ũũ wa ũkolany'a wa koti umĩle nesa na ũyĩelesya mũũngamo woo ĩũlũ wa maũvuũkyo amwe ala manaĩ na ũunĩko kwa ene nthĩ, ta aa manekĩtwe ndawanĩ sya maũwau mai ala manokaa vaa Kenya kwĩsĩla maũtethyo. Kwoou nĩkũlya silikalĩ na ndikũlya KRA menthe me very clear kĩla meũsuspend. Nũndũ matw'ĩka mesuspend syĩndũ oou kĩolela olela, meendeea na ongeleela mũio kwa mwene nthĩ ũla wĩ lainĩnĩ ila naweta sya ũwau wa mũthelo, ũwau wa kĩthũi kĩnene, singano sya nzanzo, na ũwau wa ndetema. Kwoou nĩmakũlyo kwa ndaĩa, nũndũ tũendee na kweteela the full communication nĩ kana tũmanye ũndũ tũũmasũngĩa. O na ũu wĩ vo, Mũle nĩwaweta nĩ kĩvalũa kya kĩla mwene nthĩ aĩve koti, ateo nayo silikalĩ ĩyaĩle kũvinyĩĩa mwene nthĩ ũla ũtetonya mĩsinginĩ ya ndĩvi sya koti. Mũle nĩwaweta wĩw'ano wa maũvuũkyo aa ma koti ndawanĩ ii imwe nĩ wĩw'ano weekĩiwe saii ngwatanĩonĩ ya nthĩ syonthe, na kwoou President William Ruto nĩwaĩle ũsũanĩa ĩngĩ mwolooto ũũ wa KRA. Tafadhali, tũekanei na siasa ite vala siĩ sya atĩ kĩla mũndũ no aĩvaa koti. Ti ũlea koti ũiĩvwa, lakini ve syĩndũ imwe tũtesa ũkwatĩanĩa mũno, especially ila syĩsĩla ngalĩko ya maũwau. Na nĩkyo kĩtumi wona nĩkĩte badge yandĩkĩtwe End TB. Nũndũ 2018, nĩtwakuie mũsumbĩ wa nthĩ ĩno, twamũtwaa New York, kũũya America, kũla kwaĩ mũkutano mũnene mũno wa United Nation high level meeting. Na tweetĩkĩlana ta nthĩ ya Kenya na asaini kana nĩtũendeea na ũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩla ĩkũnengana maũtethyo ma kũmina ũwau wa TB, kũmina ũwau wa ndetema, kũmina ũwau wa ũkimwi, na kũmina, kũmake sure syana syonthe ila syasyawa syasanzwa. Kĩĩ kĩĩkwa nĩ probably nĩ mũndũ wotesĩka ata na kĩla vala umisye, lakini nĩtũ make sure ta ayumbe nĩtwaatĩĩa na syĩndũ isu syarekebishwa nĩ kana mwene nthĩ ndakaendee na kũũmĩa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twatanĩsye na Mwaka tũikwatĩanĩa na Caleb. Kwongelanga lato nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũkwati wa nĩma ĩla yaĩlĩte ũkwatwa mbau nĩ aĩmi ma Makueni. Ũũ waneenwa nĩ minista wa nĩma Makueni, Joyce Mutua, nthĩnĩ wa ĩseso ya mawonany'o ma ũĩmi ĩla yĩendee kwa Kathoka. Ayasya kana kaunti ya Makueni nĩkwĩkĩa mĩtalatala ya kũtethya aĩmi kwongelanga lato wa moseo mao. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Nĩ nthĩnĩ wa maeema ma mawonany'o me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũmbano wa Devolution, kaunti syonthe sya vaa nthĩ ĩno ya Kenya syĩ 47 iyonany'a maũtw'ĩka nthĩnĩ wa viasala, ũĩmi, maũndũ ma kĩmatukũ aa ma kĩmĩtandao, na maũndũ angĩ maingĩ. Tũkĩlika nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Makueni, imwana sya sukulu wa imwana wa Makueni Boys nĩsyeethĩiwe iyonany'a mũtambo ũla maseũvĩtye na ũla ũtonya kũtũmĩka kũng'ithya mũũnda kwa nzĩa ya ũtũmani mũnini wa simũ kana SMS. Ĩĩ nĩ system ĩla ũtonya ũkwatya pumps mũũndanĩ wĩng'ithya ũtũmĩa simũ yaku ya kw'oko. Ĩĩ system ĩno itũ ĩna GPRS, na ĩĩ GPRS ĩna laini wa simũ. Ũndũ ũtũmĩaa mũndũ message na simũ, nĩw'o ũmĩtũmĩa message ĩalyũlaa na yĩkwatya pumps yambe ũthũkũma. Wĩta ũtũma message tu na simũ yaku, nũndũ wĩta ũtũmĩa tu namba sya simũ ila syĩ vu katika GPRS. Watũma, wandĩka tu resume na code ila ya GPRS, then ũmĩtũmĩa. Watũma, yambĩa kũoperate. Ti ũu wĩ w'oka, imwana ii syĩ na ũtũmĩi wa kĩsomo kya kombyũta kũthũkũmĩthya ngalĩ sya ũkui kana kũsukuma syĩndũ. Hiyo ni innovation yenu from Makueni. Kaunti ya Masakũ nayo yĩkũnĩa mbĩ ũthoosya na ũĩmi wa malĩu ala mesĩkanĩe kũũmĩĩsya mbua nini na mũnyao. Green grams, syĩndũ tũsyĩtaa sorghum, tũkasyoka twĩona mwee vaa, na twĩ na mboso ila syĩtaa KB1, ila syĩthaa sitendaa mbua mbingĩ. Kwoou syĩndũ ii syonthe twa mũĩmi atũmĩa nũtonya kũbenefit ĩla climate yetha kĩna problem. Kaunti ya Kitui nayo nĩyeekie kĩla andũ aingĩ mekwendeew'a nĩ kũũa. Mbinyu ĩseũvĩtw'e na ũkĩ wa nzũkĩ, mbinyu ĩngĩ ĩseũvĩtw'e na kĩw'ũ kya kĩwaa, na ĩndĩ ũkĩ ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩlembetanĩ ya Ũkamba ta kalũvũ, ũla ũseũvĩtw'e na kũmbanw'a kwa nzĩa ila mbĩtĩkĩlye. Kana Kitui Foods Processing Factory. Twĩthĩawa na malĩu aa mengĩ. Katĩ wa malĩu asu twĩthĩawa na vileo kana alcoholic drinks, Na ĩmwe nĩ ĩsu ĩkũtw'ĩka ĩetie andũ maingĩ vano stand ĩno ya Kitui, na nĩ kalũvũ. Twĩthĩwa wines ingĩ nĩ mango wine, twĩna sugarcane wine, na twĩna wines ingĩ ta honey wine kana mead. Ĩ, kalũvũ nĩ kakũmila, kena alcohol percentage ya 12%, which is the standard and recommended. Nĩ nthĩnĩ wa mema me mwanya ma kwonany'a syĩndũ ila kaunti syĩ kĩvathũkany'o sietete nthĩnĩ wa ũmbano wa devolution, kana ala mesĩkanĩe ta exhibition. Na nthĩnĩ wa yĩema ya kaunti ya Kitui, mũsindi eteele kũtangaswa ũnĩ, ve na wonany'o mũseo kana ethe nambanĩ, nĩkwĩtha andũ ala makĩte ũlika vaa na kwenda kwĩyonea mbinyu syĩ kĩvathũkany'o na ila iseũvĩtw'e nĩ silikalĩ wa kaunti ya Kitui, yĩvo mbinyu ya kĩwaa na mbinyu yĩ mwanya ya mbaĩ ya Mũkamba ĩla ĩsĩkanĩe ta kalũvũ, sitonyete kũthoowa na ikathela na mbikĩa vu vatelye nini sya ũtala kalũvũ kaendete kwa wingĩ. Ũmbano wa devolution nĩwaendeea kwĩ ũmũnthĩ ũũ, Mama Mũsili, mũnene wa makoani vaa nthĩ ĩno ya Kenya, mweni wa ndaĩa, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o nasyo iendeea kumya mawoni ĩũlũ wa ũalyũku wa nzeve na maũndũ ala matonya kwĩkwa nĩ kana kũlũnga ũalyũku ũũ wa nzeve. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Tũisonga na mbee, ikundi ya ndũanĩ ya Kitui kwa ĩsyĩtwa Kitui Economic Freedom Front yĩ ngwatanĩo na International Republican Institute nĩyavundĩsya amũika mbee wa 50 ma Mwingi ya katĩ maũndũ ma ũtongoi mũseo. Ĩseso yĩĩ ĩla yataiwe Mwingi IPC Church Hall yĩsukumĩĩwe nĩ ũndũ ene nthĩ metawa kũneenanĩsya maendeeo kana public participation na makalea kũvika na maendeeo makatambaĩka. Nake Lina wa Mũsangi nũkũtũelesya. Nĩ ĩseso ĩla yatwaĩĩswe kanisanĩ wa IPC mũsyĩnĩ wa Mwingi nĩ shirika ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kwa ĩsyĩtwa Kitui Economic Freedom Front, kana KEF, yĩ mũamba na ĩla ya International Republican Institute, IRI, na vala atwai ma tũmota twa bodaboda mbee wa 50 mavundĩswa maũndũ makonete kwĩkonĩa na ũtongoi, na mũno kwĩyumĩlasya mbũmbanonĩ sya kumya mawoni kana public participation, o ta ũndũ ovisaa wa ĩshirika yĩĩ ũkũelesya. Kitui Economic Freedom Front nĩ ĩkundi ya amũika ĩkwatanĩte nũndũ wa kũkitĩa haki sya mwene nthĩ sya kĩmaendeeo, na mwene nthĩ wĩthĩe nĩwaũsisw'a katika maũndũ ma silikalĩ ma ũthũkũmi. Kaingĩ nĩtwonete ũkĩthĩa miradi nĩkũetwe kũu mashinani, na ũkĩthĩa vaĩ ĩla yĩtawa na asũngũ ta quality for money, na ũkĩthĩa ndĩna impact kwa mwene nthĩ. Nĩkyo kĩtumi twaũnganie ta mayuthi tũtongoesw'e nĩ shirika yĩtawa IRI, International Republican Institute, ya kuma America, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaetewa na rika vamwe tũmasomethye mũno mũno andũ ma bodaboda, nũndũ tweethĩie nĩmo matethĩaa na time sya kũ attend public participation, na aingĩ moo nĩ ana rika yu ũkĩthĩa mekũsisw'a katika maũndũ ma serikali. Ũtau wa mũika aa nĩmakũlw'a meyumĩlasye mbũmbanonĩ ii nĩ kenda mwene nthĩ w'onthe ethĩwe e nthĩnĩ wa ũtongoi. Wĩto witũ kwa sy'o wĩ kũmavundĩsya kana ũseo wa kũ attend public participation, nũndũ ũtevo ndũtalwa. Mũndũ ũla ũtalawa nũla woka mesanĩ ĩla syĩndũ ikũawa. Kwoou nĩtũkũlya ene nthĩ ma Kitui, especially ma youth, kwĩtanwa public participation, mekone ta saa ikwanangwa mathi. Na ve kasũmba yĩthĩĩtwe ya ũkĩte public participation, syĩtwa andũ mavũnyĩtwe ũvũnywa, ala makokaa kwĩtĩkĩĩsya kĩla andũ ala mametĩte makwenda. Twĩasya ũu ti waĩlu, nũndũ public participation nĩtangaasawa na redio. Andũ nĩmaĩlĩte kũka monthe vate ubaguzi, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kĩla mwene nthĩ nĩwĩthĩwe e represented katika maũndũ ma development ma Kitui County. Mwene kĩvĩla wa bodaboda mũsyĩnĩ wa Mwingi Otunga Mũvea nĩwakũlya ene kandarasi ala meũthũkũma ndũanĩ manengae andũ ma ndũa mawĩa nĩ kenda kwaka isio ii. Na twamanya ũu, twĩ andũ ma bodaboda ithyonthe, na nĩtwa agree twasya tũkaendaa. Ĩndĩ kĩla tũkwenda ũkũlya, tũkwenda ũkũlya county government ya Kitui, twĩ katika public participation, kĩla mũndũ ethĩe allowed, na kĩla mũndũ anewe mwanya wa kũka katika public participation, anengane mawoni make ala ũkwenda mekwe, nĩ kenda kĩla we ũkwenda kĩtae ũtũinĩ wa kwenyu kana village ya kwenyu, wĩthĩe nĩkĩekwa na nĩkyo ũkwenda. Kĩndũ kya kelĩ, nĩtũkwona miradi fulani Kitui no kĩthũkũme, na miradi nĩkũnĩtwe nĩ county government, lakini nĩtũkwona muradi fulani kĩndũ kĩũsovw'a vandũ. Kũka ũkwĩthĩa lelũ nũsovisw'e, ndwĩsĩ ũsovasw'a nũũ, na wĩsovasw'a wodinĩ ya kwenyu, ũkwĩthĩa ndwĩsĩ ũsovisw'e nũũ, na mũndũ wonyithya umĩte okiona mũndũ ũla wosete wĩa vu contractor, Nĩtũkwenda wĩthĩe, ethĩwa nĩ wĩa ũthũkũma vandũ wodinĩ fulani, andũ ma village moswe matetheesye kũtava kĩw'ũ kwĩka ata, nĩ kenda wĩthĩe nĩ ma beneficiaries ma tenda ĩsu ĩkwĩkwa vandũ vau. Kavindanĩ kaa nĩwakũlya ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũkui ethwe na kĩkalo na atandĩthya aa nĩ kenda kwaĩlangya mĩtalatala ya ũthũkũmi. Kũkũlya county government ya Kitui nĩtũandĩkĩe CEO wa ũkui wa bodaboda, na tũimwĩsĩ. Nĩtũmũkũlya pia atũtembelee o kũu Mwingĩ, o naitũ tũmwone, no tũnindi ũmwona, wĩthĩe no tũmwĩsĩ, because hatumjui. Na ithuĩ nithuĩ tũthũkũmaa na i bodaboda, na nithuĩ tũkuaa andũ. Ti ũseo wĩthĩe twĩwa mũndũ nũsakũie na tũimwĩsĩ. No ũseo asakũĩtwe, lakini aetwe kũu, afu twauma o Kitui ũka o Mwingĩ. Ve vandũ vangĩ vanene, Kitui County no Mwingĩ. O nayo tũkwenda tũnewe county, ti ũu? Kwoou nĩngũkũlya, oke Mwingĩ, oneke kana tũmanzwe nzĩa ĩla tũmũjulisha, wĩthĩe nĩtwamũmanya, wĩthĩe o naitũ nĩtũmwĩsĩ ta akui ma bodaboda. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũtwai ũngĩ wa Kamota, vala wakũlya atongoi mekonasye ene nthĩ nthĩnĩ wa mĩradi ĩla ĩvanĩĩwe kwĩkwa ndũanĩ. Zikiendelea Mwingi, unaona project imefanywa vibaya, inafanywa vibaya project, kama ni barabara inakatwa vibaya, na hakuna mtu wa kuuliza, kwa sababu hata public participation, vitu unakuja unasomewa instead ya kuja uparticipate. Unakuja unasomewa vitu zimefanywa hivi na hivi na hivi na hivi. Instead ya ukuje uitwe, kama uko na shida ya hospitali, useme ni shida ya hospitali ijengwe. Kama uko na shida ya barabara, useme ni shida ya barabara ujengewe. Nĩ ĩseso ya kũmavundĩsya atwai ma tũmota twa bodaboda vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ĩseso ĩla yatwaĩswe nĩ shirika ĩte ya kĩselikalĩ, na vala atwai aa ma tũmota makũlw'a mavikae syĩkalonĩ sya public participation nĩ kenda mavikĩe na kumya mĩradi ĩla mekwenda kaunti ĩĩ ya Kitui ĩvikĩe na kũtwaĩsya ndũanĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya mavoo asu ma Lina Mũsangi kuma ngalĩko ya Kitui nĩmeũtũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mata, nĩtũsyokethetye ĩngĩ na maũvoo kauta twĩthĩane. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyaga switi nye nakwĩa ona ngakulumania ona ngathingitha ngua ata ndiuma mbesa ata. Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na aa maku. Kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũu kana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, tivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya, seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga wa Manzo nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kwa kĩla ũkũweta ta kũlea kwosa matambya ala maĩlĩte kũmina thĩna wa nyamũ ii kũnyamasya ene nthĩ na mũno kĩsionĩ kya Kibwezi. Ĩngĩ Manzo nĩwenda maũndũ ma ũiiti o ũndũ ũmwe, maũndũ asu wĩsĩthĩa ũndũ me mĩaonĩ ya Kenya nĩmatwawa silikalĩnĩ sya mũtiũko vyũ, amwe make kũtiwa silikalĩnĩ ĩla nene. 2 months ago, I made a request for statement in relation to human-wildlife conflict in Makueni. And unfortunately, Mr. Speaker, I have not been called by the relevant committee to make a presentation nor received an answer on the same. Mr. Speaker, yesterday, an elephant killed somebody in Kibwezi East, Mr. Speaker, and the wananchi refused to let the body go till this afternoon when KWS went there together with policemen and tear gassed wananchi so that they could take away the body, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm really looking forward to an answer from the committee, an answer from the minister in charge of wildlife, an answer from the director of CID, of KWS. And Mr. Speaker, in this matter, it is now become a matter of a criminal nature, in that there has been negligence or criminal negligence on the part of officers of KWS. Knowing very well the elephants are there, they've gotten reports. They just let them, you know, wander around, and yet the county government has done a wire, and all they needed to do, Mr. Speaker, since Monday was just to take the animals across, and they are not able to come back to Kibwezi East. Mr. Speaker, the matter has really escalated, and I'm looking forward to see the DPP, failure of the committee giving me any answers so that we can pursue criminal prosecution on criminal negligence charges on the death of this particular man, Mr. Speaker, so that then we can wake up the officers of KWS and they know when they neglect their duty and somebody dies, then they can be charged in a court of law, Mr. Speaker. Na mimi sina shaka pangu rohoni, mwenyekiti ambaye najua ni senator wa kutoka Nyandarua Methu, nimemsikiza katika mikutano mingi akisema yeye ni kiongozi wa wanyama, Bwana Spika. Sasa hawa wanyama inakaa wamemlemea, Bwana Spika. Kwa hivyo Methu atumie lugha ambayo anaelewa vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe, Bwana Spika, ndio amekuwa akituambia kila mkutano, anasema yeye ni mwenyekiti wa mazingira na wanyama wako katika chini yake. Sijui sasa wanyama wamekaa juu yake, Bwana Spika. I note with concerns, and I think I do register with your office, that sometimes there are issues that are of importance and very urgent. Is there a way through your office you give an order, and I don't know whether your deputy speaker is the chairperson of liaison committee, where if we have an urgent matter like what Senator Manso and Senator Kinyua are putting across, the chairpersons or those specific committees can give progress report? For example, if an urgent matter comes before the House like today on Thursday, is there a way with your office and your secretariat, a progress report can be given at the next sitting, maybe probably on Tuesday or Wednesday? When we are looking at the budget policy statement, there's something that my committee put as a, you know, as a note, that although all these conflicts between human and wildlife, the government takes responsibility that they are supposed, you know, the claims are supposed to be paid. We now have claims worth 4.2 billion that are supposed to be paid by the Ministry of Wildlife. In their budget, they have only provided 1 billion. So ultimately, that is why you are finding claims of 5 years have not been settled, Mr. Speaker. Tũisonga na mbee, silikalĩ nĩyakũlw'a kũlikĩlĩĩla katĩ na kũtetheesya andũ ala me mamutha me mwanya ĩvindanĩ yĩĩ amwe maendee kũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ũu waneenwa nĩ John Kĩsengese, ũmwe wa amemba ma ngwatanĩo ya andũ me mamutha me mwanya kuma kĩsionĩ kya Kĩangũ, sub-kauntinĩ ya Ĩkũtha, kauntinĩ ya Kĩtui, kana Kĩtui ya Ĩtheo, vala maweta kana silikalĩ nĩyendee kũmavinyĩĩa kwa kũmaumya koti ũte na kũmanenga ũtethyo, na yu makundi mate ma kĩsilikalĩ nĩmeũmakũlya kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetaana mathĩnanĩ ala maendee na kũmekũmbĩla. Onesmus nũkũtũelesya. John Kĩsengese, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ikundi ya Window Disability, na ĩla ĩthĩawa na andũ me mamutha me mwanya kuma kĩsionĩ kya Kĩangũ sub-kauntinĩ ya Ĩkũtha, Kĩtui kya Ĩtheo, nũmwe wendee na kwĩa silikalĩ kũmatetheesya ĩvindanĩ ngalama sya mĩkalĩle syendee na kũmailĩtya. Awa na mathĩna ma kũũ, na kũũ ku nĩkũtumaa nĩthi naĩ, ũkĩsa kwĩthĩa ndiũwoko ta andũ ala angĩ nĩ erect. Ũkĩsa kwĩthĩa nĩ ngũnoa mĩtũkĩ, ndiamba ũthũkũma mawĩa ta ala angĩ mathũkũmaa na andũ ala angĩ. Yu ketha nĩvatonyeka. O na even serikali tyo ĩtetheesya andũ, ũkesa kwĩthĩa mũndũ etha nĩ kũũ nĩkwĩthwa na mathĩna, no waongelelwa, etha nĩ kw'oko no kwongelelwa inawe, ũkĩsa kwĩthĩa no wĩthwa able kũthũkũma. Mathĩna ala maingĩ amwe twĩthĩawa namo ti asu, na angĩ ti ũkwati mbesa sya kũthũkũma wĩa ũtonya kũndwaĩĩsya na mbee. John ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ikundi ya Wendo Disability kuma Kitui kya ĩtheo va kauntinĩ ya Kitui yu nĩmaendee na kũlalamĩkĩa silikalĩ kwa kwĩthĩa matakwata ũtethyo ona ũmwe kuma kũla kwĩ silikalĩ, vala maweta silikalĩ ta yĩendee na kũmailĩtya kwa kwosa koti kuma kũla maĩ, ona kwĩthĩa matwaĩsya viasala nini isionĩ sya ndũanĩ. Onasyo nĩ biashara, kabiashara katiti nĩvingũĩte kasoko ka Kĩangũ, na kabiashara kau nĩko kangũnaa njeki, ndi kĩndũ kĩngĩ kĩngũnaa njeki kabisa kabisa, nĩ kabiashara kau. Nĩnzovasya motorbike, nĩndumaa iatũ, nĩnzovasya baisikili na business ĩngavingũa ya nduka. Yu tivo ngwona ngĩw'a nĩ na maweku maingĩ vyũ, nũndũ nĩna syana oyu up to now nĩnumie primary. Syana sya syonthe syĩ secondary na university. Nĩw'aa ngĩvinyĩĩka vyũ. Kwanza nĩw'aa nde mwanĩe, nũndũ ndina ũkwati, ndina kyaũ chochote, ndina payslip, ndina chochote, na nĩw'aa nĩna maweku maingĩ vyũ. Fees ũremain o ũla, mũndũ ũla ũngĩ wĩna maaũ monthe, wĩna moko monthe, ũkwĩva. Ona wĩ o vo, Kĩsengese nĩwakũlya makundi mate ma kĩsilikalĩ kũmatetheesya ĩvindanĩ maendee na kwĩkaĩla silikalĩ kũmanenga ũtethyo, ona kwĩthĩa ikundi ya NCCK ĩmanengete maũvundĩsyo ala matonya kũtũmĩa no kana kwĩyuna. Yu menda silikalĩ ĩlikĩlĩle na kũmetaana ĩvindanĩ maendee na kwĩsĩla maũmũ ma kĩmĩkalĩle. Vai ĩvinda ĩmwe neethĩwa ngĩvoya, nũndũ nyie namina kũtwawa sukulu, naminie o sukulu ũu nasya no Ngai, nethĩwa nĩ able kũthũkũma syĩndũ ii syĩtawa motorbike na baisikeli. Andũ aa ma kanzũ maĩlĩte kwĩthĩa metwĩtye koti. Kelĩ, nĩtaĩlĩte kwĩthĩa etha kwa ngelekany'o nĩ mũndũ disabled na ena syana syĩ sukulu, maĩlĩte kwĩthĩa maĩva visi. Onetha nĩmakwĩva visi, twaĩlĩte kwĩthĩa waanĩte ta wa andũ ana angĩ. Kĩngĩ nĩmaĩlĩte ũtũnenge grants, ũkĩsa kwĩthĩa at least nĩtĩ kwĩthĩa twĩ able kũsukuma maisha maitũ, tũkĩsa kwĩthĩa twĩna mathĩna. Kĩkundi kitũ kuma ta kĩseũve kĩyakwata grant at all, at all, ona kĩyakwata mbesa ĩmwe kuma kwa serikali. Tivo ngũkũlasya kĩtha nĩvatonyeka serikali yatũmanthĩ, yatũnenga ũthei wa kũkwata mbesa isu, kĩtha nĩ waĩlu. Kĩla kĩndũ taanengelelwe ona kyaũ, hakuna, na kĩkundi kitũ nĩ registered. Vai kĩla kĩndũ taanengwe kĩmwe, kĩkundi ivĩla, mũlaũ, ona chochote, ba hakuna, hakuna, hakuna. Ithyĩ tĩatembelewa suomwe. Yu ũthei ũla wĩsie kũlika nĩw'o ĩshirika ya NCCK yũkie yatũtrain mpaka tamanya syĩndũ mbingĩ sitonya kũtũtwaĩsya maisha maitũ na mbee. Na ũkesa kwĩthĩa tamina kwita, nĩtatetheka. Na matwĩkĩte nesa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, minista mũnene vaa Kenya, Musalia wa Mudavadi, nĩwakathĩa ngwatanĩo ya Non-Aligned Movement, ayasya kana ngwatanĩo sya nthĩ ii ninakwatĩanĩie kũtwaĩsya campaign ya kwosa nzanzo ya ũwau wa COVID-19 kana corona. Mudavadi easya kana ikundi yĩĩ nĩnatetheeisye kũĩkĩĩthya nzanzo syĩ vo na nitonya kũkwatĩkana kwa ene nthĩ. Kenya applauds the Non-Aligned Movement under the Azerbaijan leadership for spearheading NAM campaign to access vaccines during the COVID-19 pandemic. On the initiative of Azerbaijan, President and Chairman of NAM, His Excellency Ilham Aliyev, the NAM Contact Group on COVID-19 did a tremendous job in lobbying for not just availability, but access to vaccines. If there is a global lesson learned during the pandemic, it was the unequal access to vaccines in the world. Kenya therefore supports the COVAX initiative, but also calls for access, diversification through equitable spread of manufacturing, diagnostics and treatments for and equitable access to vaccines by people in all countries, regardless of their wealth. To achieve this, we urge NAM to invoke its founding objectives, vision and principles as articulated in 1955 and in Belgrade 1961 conferences in the promotion of world peace and cooperation. Like other NAM countries, Kenya is looking at a meaningful multilateral partnership beyond mitigating COVID-19. Kenya is open to concrete partnerships in improving transport infrastructure, education, liquidity to business, including medium and small enterprises, tourism recovery, improving environment, water and sanitation, supporting manufacturing and enhancing social protection. Kenya supports NAM on the need for the international community to boost debt relief and restructuring to help African countries mitigate the effects of COVID-19 through investments and implementation of practical climate change adaptation programs. Tũlika ndũnyũ, atandĩthya ala makomanaa sokonĩ wa Tala nĩmeũkũlya ũtongoi wa kaũntĩ ya Masakũ kũthĩnĩkĩa ũseseei kĩwanzanĩ kĩĩ. Aa measya kwa ĩvinda yĩasa nĩvethĩĩtwe vaikũsĩĩwa ũng'ei wa malĩ ta mĩomo yasyo na wiio ũla ũthyũlũkĩte kĩwanza kĩĩ. Boni nũsyaisye nũkũtũelesya. Mĩthenya ĩlĩ kĩla kyumwa, aingĩ ma atandĩthya nĩmakomanĩaa sokonĩ wa Tala nũndũ wa maũndũ ma kĩũtandĩthya. Amwe mokĩte kũkwany'a indo syoo na malea kũkwata ilovia na kwĩtethya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Ateo nĩmethĩĩtwe maikũlya maũndũ ma ũng'ei ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa kĩwanzanĩ kĩĩ na kũvĩtana malĩ ya mwene nthĩ. Na ĩla ĩngĩ yumĩte silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, aa maiweta kana nĩmavikie na kwakĩwa syoo. Ĩndĩ mĩomo ĩla yaĩ vaa yavikie na ũvetangwa na kũmatia thĩnanĩ. Maikũlana mũno ethĩwa nĩvatonyeka makamanthĩwa mũndũ ũsungaa malĩ yoo ĩla manengetwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kũmĩsũvĩa kwaĩa mokonĩ ya mang'endilĩ kana mbũli ila ivikĩĩa na ũthyũ ĩtethya na malĩ ĩno ya mwene nthĩ. Thĩna wa syoo, syoo syoyiwe mĩomo, wiio wa ng'ombe w'onthe mwanange. Vai ũsalama wĩ vaa, twĩ na thĩna mwingĩ. Kwoou twĩkũlya kanzũ yandĩke watchman ya ũsungaa malĩ yoo ĩla twaakĩwa vava, nũndũ itaa mbingĩ syũyawa na andũ. Amwe moo nĩmendekethya ĩngĩ vethĩwe na ũkunĩkĩli kũendeea na ũsĩmana na amwe ala methĩawa maivetana kana kũng'ea malĩ ya mwene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ, na kũmavetea thĩna methĩwe na ũsũngĩo wa kũtũa malĩ yoo yĩkale yĩ nzũvĩku ĩla yĩetetwe kũmatethya. Ĩĩ ĩte yo ĩvinda ya mbee ya ene nthĩ ya kũteta kumana na ũng'ei ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a kĩsionĩ kĩĩ kana kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũtandĩthya. Vai matambya o na amwe maaĩsa kwoneka kwĩ ene nthĩ kana atandĩthya aya o na kwĩthĩwa maumĩlasya kĩĩo kyoo kwĩ silikalĩ. Na kĩĩ kĩituma mo kũendeea na ũkũnĩka o kĩla ĩvinda na ũkũlany'a mokũlyo ala mate na mosũngĩo. Na wiio waya, mĩomo nĩnooyiwe yonthe. Na tweewie kwĩ andũ makwatiwe, tĩyĩsĩ makwatwa maviiwa kũ. Na ĩsoko ĩnaĩ na waya, na yu ndĩingwa waya yonthe vyũ. Ũu w'onthe ũendee na ũmekũmbĩla, nĩmeũkũlya aingĩ mavikie na ũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ kũtũngĩwa mĩomo yoo ĩla yavikie na ũvetangwa, na kũmavetea nthoni kana wia mwingĩ kavindanĩ kala meũtũmĩa nyũmba sya kwĩtethya. Maiweta kana ve na thĩna mũnene itengunĩke, na ene nthĩ maendee na ũvulana ĩla maendee na ũtwaĩĩsya maũndũ ma kĩũtandĩthya. Wĩ momoko vaa tũtuvya tavyo ngewa ya soko ĩno, tonaa ta takĩtie we kwana ũtĩkataa kanzũ. Nĩthwaa ndikũna viasala ya mbũi vaa sokonĩ ĩno, na ithyĩ nĩtwaakĩĩwe syoo, na ii mĩomo, kwoou ithyĩ twĩ na aivu mbingĩ ta ithyĩ ta aka, na nĩtũĩaa kĩĩo kitũ tũke twĩkĩwe syoo mĩomo na iyaandĩkwa kwa aka na kwa aũme. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma ũtandĩthya ma Boni Mũtĩsya kuma ngalĩko sya Tala nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon D Ndai ũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ nĩtwavika mũthya. Tiwa nesa, twonane ĩngĩ.